Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake nongnam chethangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan theknei abangphu akehai Prince Ronghang alangli penang an Karbi Lun Amarjan cheparjan pon-et aphi non puthot Karbi Lun Amarjan kimi cheparjan pon dopon-ik. Labangso Lun Amarjan amen lake Seng Cheber Thip Ta Un-e. Seng cheber thip ta un-e, seng chekhang thip ta un-e, seng ve nangphansi nangmon-e, o kang. Labangso Lun Amarjan along cheparjandun abangpi lake akehaipi Sorita Teronpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Nonde Teron lapen ke lunsepi Rakhi Hansepi. Labangso Lun Amarjan along Director of Photography lapen Editing abangphu lake lunsepo Nonde Teron. Direction abangphu lake nongnam chethangklong Karbi Lun Amarjan along direction kethan theknei abangphu akehai Jitul Timung. Music Director abangphu lake akehai Nonde Teron. Labangso Lun Amarjan lang-ik mepik lapen ke alunjir sitame arju-ik mepik. Nanglitum jongsi labangso Lun Amarjan langpon-iklonglelang pulote Nonde Teron Official YouTube channel along humri pon-ikra langpon-ik tame. Pini avideo kelang pen nanglitum asabak ning kachingsam do pulote comments along tongpon-ikra pachini pon-iktha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelang pon-iklongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pon-ikvetlo, kardom.